Bila baba senin kaç tane sevgilin var? Baba 53 tane. 53 tane. Eyvallah. 53 tanesiyle nasıl ilgileniyor? E? Nasıl ilgileniyor? Randevu ulaştırıyorum. Günde 3 kişiye. Günde 3 kişiye. Kaç saat birlikte oluyor? Saat mesela 9'da geliyoruz. 11'de ayrılıyoruz. Hiç Üç de saat. yakalanmıyoruz. Yok. 53 tane sevgili var. Babası biliyor. 53 tanesinin babası da. He. Bizim bir tane yok. Ha şimdi şeyin oradaydım. 3 kapıların orada. 2 burada, 2 burada, 2 burada, 2 arkada. Hepsinin birbirinden haberi var mı? Hepsinde birbiri çünkü biliyor ne? Hepsi de kardeş kuzendi. Ne olaya bak. Kardeş kuzen. Ben bir tane ayarladım orada. Dedim bir kişidir. O ona haber verdi, o ona haber verdi. Ya dedi bekle 2 tane kuzenim de var. Dedim onları da çağırdı. Çağırdı baktım 2, 4, 6, 80 oldu. Allah bereket versin. Bereket versin.